السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد الدرس ديال ليفغي داكتيفيتي ديال كوكليكو سي ام 1. هذا الدرس هذا هو rédiger un texte poétique écrire à la manière de. إذا هذا الدرس هذا جا تحت الطلب ديال بعض المتتبعين. إذا غادي نحاولوا إن شاء الله نديروه. بالنسبة لهاد الدرس هذا هو rédiger un texte poétique écrire à la manière de. ديجا عندنا لا فيديو الآخر ديال الدرس ديال الكتاب ديال كوكليكو نيفو سي ام 1 وهذا ديال ليفغي داكتيفيتي. إذا نشوفوا جو مونطري نشوفوا نحاولوا نقراو هاد لا بويزي اللي قدامنا نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون اللي عندنا تما. Avez-vous vu Avez-vous vu le dromadaire dont les pieds ne touchent pas la terre? Avez-vous vu le léopard qui aime loger dans les gares? Avez-vous vu le vieux lion qui joue si bien du violon? Avez-vous vu le kangourou qui chante et n'a jamais le seau? Avez-vous vu l'hippopotame qui minaute comme une femme? Avez-vous vu le perroquet lançant très haut son bel bouquet? Avez-vous vu la poule au pot voler en rassemblant ses os? Mais moi, m'avez-vous bien vu, moi que personne jamais ne croit, Maurice Karim. إذا كيما تشوف هاد البويزي هاد غادي نحاولوا نشوفوا السؤال الأول قالك entour de le poème ce qui se répète à chaque groupe de vers. إذا نحاولوا ندوروا على اللي تيتعاود تما. إذا عندنا avez-vous تيتعاودوا في هاد لي فيغ هادو. إذا هادشي غادي نحاولوا ننطور هادشي اللي تيتعاود في هاد لي جروب دو فيغ. قالك par quoi commence chaque groupe de vers et par quoi se termine-t-il. إذا باش تيبدا وباش تيتسالى. إذا كما تتشوفوا تيبدا ب avez-vous vu. إذا chaque groupe de vers commence par une interrogation sous la forme d'une inversion du sujet verbe. إذا تيبدا بالانفيرسيون سوجي فيرب ديال l'interrogation inversion sujet verbe وتيتسالى point d'interrogation. إذا كما شفتوا il se termine par un point d'interrogation. من بعد قال que représentent les mots en gras. Que peux-tu dire sur la structure de ce poème. إذا شداك les mots en gras شنو هما هادوك dromadaire léopard vieux lion kangourou hippopotame perroquet poule. إذا شنو هما هادوك. إذا les mots en gras représentent des animaux. Ou بالنسبة la structure, c'est une structure. إذا la structure de ce poème est répétitive. إذا تتعاود. إذا c'est une structure répétitive. نمشيو للسؤال الثاني. قال لك à la manière de Maurice Karim écrit des sticks strophes de deux vers qui se présentent sous la forme interrogative. إذا avez-vous vu. إذا par exemple أنا حاول نكتب لكم avez-vous vu le gros chien qui n'oublie jamais rien. وعاوتاني avez-vous vu نديرو شي حيوان واحد آخر le jeune tigre qui n'aime pas qu'on le dénigre. إذا حاولنا نديرو le gros chien و le jeune tigre. إذا حاولنا نحافظوا على نديرو دي زانيمو بحال هاديك اللي عندنا تما. وكذلك حاولنا نديرو قلنا لاكيس يكون عندنا بوان دانتيغوغاسيون في الاخر. اذا انا عاودتها لكم ديجا راهم مكتوبه. اذا نمشيو دابا l'écrit un poème à la manière de Marie Bouturé en reprenant les mots en gras. اذا غادي نحاولوا نستعملوا داك les mots en gras. Le rêve de la lune, c'est la lune brille quand tu dors, c'est pour planter des milliers de soleils pour demain. Si tout devient silence quand tu dors, c'est pour préparer le chant de milliers d'oiseaux et dorer les ailes des libellules. Si la lune tombe dans tes bras quand tu dors, c'est pour rêver avec toi des milliers d'étoiles. إذا نحاولوا نديرو بحال هاد البويزي هادي ولا بحال هاد لو بويم هذا. إذا نمشيو للإكريتور هكاك جو كوريجي جو écrit. إذا أنا حاولت ندير لكم حاولت نعطي واحد العنوان ديال
La belle vie arrive. إذا la belle vie arrive. إذا نحاول نكتبو. Si tu te vois souriant quand tu rêves, c'est pour s'amuser, jouer avec les camarades demain. Si tu te vois riant quand tu rêves, c'est pour chanter et danser avec ta copine que tu l'aimes. Si tu te vois fort quand tu rêves, c'est pour accueillir une belle vie qui arrive. إذا نعاودو نقراوها كاملة. La belle vie arrive. Si tu te vois souriant quand tu rêves, c'est pour s'amuser, jouer avec les camarades demain. Si tu te vois riant quand tu rêves, c'est pour chanter, danser avec ta copine que tu l'aimes. Si tu te vois fort quand tu rêves, c'est pour accueillir une belle vie qui arrive. إذا نحاول نكتب لكم هذا لو بويم هذا بحال ديال ماري بوتوري. كل واحد غادي يحاول يكتب واحد البويم على هاد لا مانيير هادي، ويحاول يدير يعطيها واحد العنوان الفوق بحال هما داروا لنا لو غيف دو لا لون، حنا درنا لا بيل في اغيف. اذا نتمنى تكونوا توفقتوا في هذا الشيء هذا كامل، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا في لو بارطاج ديال لا فيديو اكيد ديال عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي نقدموا في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوال ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله، والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.